Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, kauningin makatah margi kaon ring Kabupaten Bangli, sangkaning pangrauh sasih kaon ring galah ungkuran. Ring sajeroning utsaha mecikang margi inucap, Pemkab Bali ngajuang usul wantuan majeng pemerintah Provinsi Bali. Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Daerah, Penelitian dan Pengembangan Kabupaten Bangli, I Nyoman Udiana Mardika maosang, usulan inucap sampun kaaturang ka pemerintah Provinsi Bali ring rahina Anggara sane lintang. Margi sane kausulang kaaptiang mangda digelis molihang penampen, napi malih selehin statusnyane duen pemerintah Provinsi Bali, nanging taler wenang kabupaten. Margi provinsi sane kausulang inucap wenten kekalih, inggih punika Selantang Margi Erlangga miwah Selantang Margi Bangli Nongan. Pamekas jalan kewenangan provinsi, paiketan jani ngusulang ruas miwah genah-genah sane muatang antuk digelis kabecikang. Selanturnyane indik kawentenan fasilitas umum kewenangan kabupaten sane kausulang kabupaten digelis molihang penampen ring roras genah. Tios ring kawentenan margi, wenten taler sarana penyokong sane kaon, inggih punika marupa tembok angge nahan tanah. Dadosnyane wilangan usulan inucap kantos langkungan 6 miliar rupiah. Paiketan dane maprekanti sareng pemerintah provinsi antuk ngicenin aehan majeng krama. Sakadi kauningin, pangrauh sasih kaon ring Bangli ring galah ungkuran ngawinang akeh kapanggih bencana alam. Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bangli nureksain kawentenan bencana magenah ring 15 genah ngawit tanggal 6 kantos 8 Oktober. Margi pinih kaon kapanggih ring margi Selantang Bangli nuju Karangasem, inggih punika ring sisi kelod SPBU Cempaga. Sabederes ngawinang margi pegat tur tigang diri padem sangkaning baya inucap. Dewi Swasrina, Bali Post nguningayang.